Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agini ɣer-wen. Akka la tettwalim, ass-agini wwiɣ-awen-id baqlawa, yani teshel, ula i d-nini yakk atan ṣṣifa-ines, ara wen-imlen amek i d-teffeɣ, wala amek tfiyuti, hata. Hata, ma twalim kan akka deg tfiyuti, teẓram tariyusim deg-s. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo amek i tt-id-xedmeɣ. C'est juste kan ad wen-iniɣ, akken i wen-qqareɣ chaque fois, di leɛnaya-twen win i d-iɣlin di la vidéo-yagi-inu, ad yexdem abonné, ma ulac uɣilif, mačči bessif. Ihi, tebɛet-iyi-d ad twalim amek i d-xedmeɣ la vidéo-yagi. Tanemmirt-nwen s tussda. Et voilà, dagini ihi, ṭṭfeɣ tlata dagi, tlata n les bols, tlata d nnefs. Tebɛet-iyi-d, tlata d nnefs dagini, acḥal? Arḍel n lfarina. Sxedmeɣ arḍel n lfarina, après ṭṭfeɣ-d les bols-agini, qasseɣ-ten, qasseɣ-ten, ilaq ad wen-d-ṣebḥen akkagini. Ttaddamt-d d lkas, neɣ tura ad wen-d-qasseɣ, ad wen-d-iniɣ même acḥal uplaṭu-yagini. Akka, dagini nniɣ-d arḍel n lfarina. Après, yeffeɣ-iyi-d tlata les bols, tlata les bols, neɣ nekki tura wen-d-zakneɣ ssniwa ara sxedmeɣ, voilà. Tlata les bols, wis rebɛa d nnefs, d nnefs, s wacu ad s-kemmleɣ s la maïzena, nnefs, ad s-kemmleɣ s la maïzena, nniɣ-awen lfarina yakk annect-agi yakk arḍel. Voilà, dagini ad s-kemmleɣ la maïzena-yagi, tettarra-tt am aya ckit, voilà. Hata, dagini ad tt-xedmeɣ akka. Voilà, hata. Wis rebɛa, nnefs d lfarina, nnefs d la maïzena. Et voilà. Voilà, dagini ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lemleḥ. Voilà. Dagi ad d-uɣaleɣ ar lidem. Voilà, sɛiɣ d lbol-nni toujours. Hata, sneqseɣ-as-id un doigt. N ssmen, nekkini ssmen ara sxedmeɣ dagini. Voilà, ḥader kan ma ad t-id-tessefsim, ǧǧet-tt ad yismiḍ. Neɣ ma ulac, ad wen-ikersi irkelli lfarina-yagi. Voilà, ad tt-sxelḍeɣ yakk bien. Walit, dagi ma tesxelḍem akk akka, après qqimet-as un bon moment, ha. Ccɣel, ma akken ad tessekcem ssmen-nni di lfarina, ha. Voilà, ad tt-id-sɛeddiɣ akk akka. Voilà, dagi bac ad tḍemnem iman-nwen ay axir, sɛeddit-tt deg uɣerbal. D'accord? Aɣerbal imcercer. Xedmeɣ ḥukkeɣ akk s iftassen-iw, mais je préfère ad t-sɛeddiɣ deg uɣerbal. Et voilà, walit mi yessaf amek yuɣal, yuɣal d ttewḥid. Voilà, dagini tura, dagi ṭṭfeɣ-d nnefs d aman, nnefs d aman n zzher. Voilà. Xedmeɣ akka. C'est juste dagi ur s-ilqiqet ara la pâte, mačči la pâte ad tili d taleqqaqt, neɣ ma ulac ad wen-texṣer. Voilà. Ad seyyiɣ akka ad slexseɣ. Ẓram, yewwi-yi swaswa lbol-agi nekkini, ha. N waman, gar waman d waman n zzher. Yiwen swaswa. Voilà, teṭṭef. Et voilà. Ha-tt. Bien. Ur tleqqaqet ara, ur tzuret ara, texdimt ara. Ha. Mi teẓram win yebɣan tagi tura ad tt-yerr ar daxel upitran, ad tt-yexdem ar daxel upitran, ah. C'est juste kan ad s-teṭṭef irkelli, ccɣel ad tuɣal la pâte d taleqqaqt. Xas terkem-tt akkagi, ur tt-ittaɣ wacemmek. Au contraire, lhu ara telhu. Ad seyyiɣ ad tt-id-xedmeɣ akkagi waḥed 5 minutes akkenni. Alma tuɣal-iyi la pâte-agi d taleqqaqt bien. Et voilà, dagi ad seyyiɣ ad tt-bḍuɣ ɣef sin. Walit-tt. Voilà, dagini kul yiwen ad seyyiɣ ad t-bḍuɣ ɣef setta. Yiwen, sin, tlata, rebɛa. Ad nxemmem ɣef xemsa, aya maɛlic. Hop. Ad nxemmem ɣef xemsa, maɛlic. Xemsa neɣ setta, akken tebɣam. Voilà, ad ten-syin-t-id-nxemmem akka. Voilà. Et voilà, akka tettwalim, xemmeɣ-tent-id. Ata, kul setta ad tent-rreɣ di tpuciṭ weḥd-sent. Ad qqiment akkagi toute la nuit, ah. Bac akken ad teqqim la pâte-agi acek-itt, ad tt-neɣleq bac akken ad tt-ɣelqeɣ mliḥ, bac akken ur tt-yekkat ara ubeḥri. Voilà, walit ar la pâte amek tuɣal, walit. Menniɣ-awen, mazal mi ara ters mliḥ, xedmet-as kan akk akkagi gar ifettasen-nwen. Walit, walit, simi la s-txeddem akka. Ah, d tiɣrasin d lastik. Mazal, mazal ma teqqim ad tens. Azekka ad tt-id-naf jbed kan. Voilà. Jemɛeɣ akk akka. Ad uɣaleɣ ad xedmeɣ la farce-nni. Et voilà, dagi zdiɣ-d kawkaw, walit amek i t-zdiɣ. Ur t-ẓḍiɣ ara d arqaq d arqaq, ur t-ẓḍiɣ ara d azuran. Voilà, ha-t-a. Voilà, dagini acḥal ihi ara s-xedmeɣ, ad s-xedmeɣ tlata n les bols-agi. Voilà, yiwen, d sin, et voilà, wis tlata. Voilà, dagini sskeṛ, lbol-nni moins quart. Moins quart. Voilà. Ad mélangiɣ yakk akka. Voilà, dagini ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin n ssmen. Yeggara-yi-d ccɣel deg wayen akka d-ssefsiɣ mi xedmeɣ akkenni. Voilà, snat tɣenǧawin kan. Voilà, diɣ ad t-nerwi yakk. Et voilà, dagini aman, mačči d azzug ara t-nessebzeg, d aruccu kan ara t-nrucc. D'accord? Zemreɣ ara wen-d-iniɣ acḥal exactement. Même kawkaw ur yeɛdil ara, illa kawkaw ittessen, illa win ur ntess ara. Mačči d asebzeg ara tessebzegem, ah, balakut. D aruccu kan ara t-nrucc, zemreɣ ad wen-iniɣ, rǧu kan ad waliɣ acḥal. Bon, tura lliɣ xedmeɣ-as-tt-ken yiwet, snat, tlata, tlata ar rebɛa tɣenǧawin n waman n zzher, c'est bon. Mačči d asebzeg ara tessebzgem, d aruccu kan ara t-nrucc yis. Ha-t-a. C'est bon. Rebɛa akken, rebɛa tɣenǧawin, rebɛa tɣenǧawin n waman n zzher, iɛum lxir. Voilà, mačči d asebzeg ara t-nessebzeg, d aruccu kan ara t-nrucc. C'est bon, iɛum-as lxir. Voilà, même wagini tura ad t-ǧǧeɣ toute la nuit, ah, bac akkenni ccɣel sskeṛ-agini ad yexdem akk akked kawkaw-agini, ay axir-awen, slexset-t toute la nuit, neɣ xedmet-t taṣebḥit n wass, ṣṣbeḥ, tameddit ad tessewwem. Akka, c'est mieux. Bac akken ad teffeɣ, yeɛni, akken iwata lḥal. Walit tura, simmal ad nxeddem akkenni, ata, simmal ad tettɛeǧǧin ciṭuḥ, yemma kan ad s-rnuɣ tiqqit n waman n zzher, ad tagadeḍ acu ara t-yaɣen. Voilà, hata. Voilà, ihi, ad t-ɣummeɣ, ad t-kkseɣ de côté. Azekka ṣṣbeḥ mi d-ilehna Rebbi, mi d-kkreɣ kfiɣ ccɣel-iw, ad t-rnuɣ, ad wen-kemmleɣ, bien sûr, yid-wen. Et voilà, dagini, hata, ddmeɣ-d, jemɛeɣ widak-nni s wacu xeddmeɣ ddyul. Voilà. Dagi ad nesxedmet la maïzena, voilà. Voilà, dagi tura ad tt-iṭaliɣ yiwet yiwet. Hata. Voilà, nexdem akka yiwet, tusma bac akkenni, chaque yiwet gar tayeḍ, bac akkenni ad ɣ-telli, ad tt-id-rreɣ akka de côté, ad ddmeɣ tayeḍ. Voilà, toujours la maïzena. Voilà, ad tt-iṭaliɣ diɣen tagi, akka i tent-id-xedmeɣ yakk akkagini. Et voilà, atan rniɣ-d tis snat-agi, walit. Après, acu ara s-d-xedmeɣ? Kul mi ara xedmeɣ yiwet akka, tagini, ad tt-rnuɣ sufella n tagi, ha. Bac kan après ad tenḍelq akkenni. Twalam amek? Bon, ad kkseɣ wagi akka bac ur d-yettjini ara. Voilà. Ur tqeɛɛid ara bien, après, parce que après ad tent-id-nekkes. Voilà, ad d-rnuɣ ihi akkagi alamma sawḍeɣ i xemsa, i xemsa yid-sent. Ad tent-id-xedmeɣ yakk akka. Tigini tura d tidak ara zwireɣ. Voilà, ad tent-id-kemmleɣ ta deffir ta, alamma xedmeɣ-tent-id irkelli. Ssarameɣ kan ad tfehmem. De toute façon, tin ur nefhim ara, ad yi-d-contacti ar la page n Facebook. Kif kif, Jimmy Sarah Cuisine. Ad s-d-sfehmeɣ, ad yi-d-tceggɛem message ar dinna, ad s-d-sfehmeɣ, mačči d aɣbel irkelli. Ad tent-id-kemmleɣ akka. Et voilà, walit dagini xedmeɣ-ten irkelli, hata, hata, voilà. Dagi tura ad ten-jebdeɣ ɣef tikkelt akk akka. Aha. Voilà. Sya ad ten-jebdeɣ akk akka. Ḥadret, xedmet-asen la maïzena, tura teẓrem ayɣer i sen-xedmeɣ bien la maïzena daxel. Et voilà, akka la tettwalim, dagini jebdeɣ-tt bien. Hata, almi ssawḍeɣ lḥeqq uplaṭu. Dagini, acu uplaṭu ara sxedmeɣ? Ad sxedmeɣ 30 sur 24. Hata, 30, akkagi 24. Akka, 30 sur 24. Dagini, c'est juste kan nniɣ-awen, xedmeɣ-as ssmen. Ilaq ad s-nexdem ssmen dagini. Dagi tura ad ddmeɣ tamezwarut. Hata, walit tura dagini, tagini. Ad twalim akka. Walit, ha, ha, ad tent-id-nettekkes. Normal ara tent-id-nettekkes tigini. Chaque yiwet ad tt-id-nekkes, ha. Walit amek i d-tteffɣent, ha. Ad tent-id-nekkes, ha. Est-ce que tettbin-id? Ha, voilà. Dagi tura ad d-awiɣ yiwet, ad tt-id-serseɣ akka. Ahat. Ad d-awiɣ yiwet, ad tt-id-qeɛdeɣ. Ya nezmer ad s-nkemmel, ad tt-nejbed s ifettasen-nneɣ normal. Ahat, ad tt-id-qeɛdeɣ yakk akka. Ad qeɛdeɣ akk tamezwarut. Et voilà, walit tura, dagini, atan qeɛdeɣ-tt-id bien. Dagini, kul yiwet, gar yiwet d tayeḍ, toujours ad sxedmeɣ, sefsiɣ-d ssmen, ad s-nxeddem ssmen. Parce que d ssmen-agini i d l'essentiel. Tella xedmeɣ-d yakan baqlawa, ur s-xeddmeɣ ara ssmen akka, même tina teffeɣ-d am ayacki-tt, mais tagini diɣ teffeɣ-d d top. Voilà, ad tt-dehneɣ akk akkagi. Voilà, même leryuf-agi, yerni tagini ad tt-xedmeɣ carré, bac akken ur tt-tekkes ara leryuf. Voilà, ad tt-nexdem akk bien akkagi. Voilà, kif kif tura diɣen takit ihi, ad d-kkseɣ tis snat, ad tt-rnuɣ sufella-agi, tis tlata, alamma rebɛa, alamma xemsa, alamma xedmeɣ-tent-id irkelli. D'accord, hata. Voilà, ad d-rnuɣ tura tigini nniḍen. Ad twalim amek. Voilà, kif kif, hata, ha. Ad d-ruḥeɣ, ad d-kkseɣ tayeḍ, ad d-kkes normal ara d-kkes, ha. Ha, walit. Hata, hata, wellah ad tt-id-rnuɣ ad tt-twalim zdat-nwen. Hata. Ha. Walam amek? Maɛlic, ma yella wanda teqqers akkagini, ad tt-id-jebdeɣ akkagini, parce que, hata. Mais la pâte-ines, am ayacki-tt. Voilà. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ, bon, ad tt-id-jebdeɣ akkagi dagini. Bon, dagi teqqers-iyi ciṭ di rrif-agini, normal. Wi yecqa. Hata, ad s-id-xedmeɣ diɣ akka, ad rnuɣ tayeḍ, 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 alamma kfiɣ-tent-id irkelli. Et voilà, hata, xedmeɣ-tt-id irkelli. Xedmeɣ-tt-id très bien. Tura ad d-ggriɣ di, hata, hata, ad kkseɣ zdat-nwen ara t-kkseɣ. Akken yella, akken xedmeɣ leɛca i t-mazal. La farce, dagi d la farce-nni. Hata, walit kan tura amek teṭṭef iman-is. C'est pour ça wen-nniɣ ur tt-nxeddmet ara, ur tt-nesseḥlulit ara, c'est juste d aruccu kan, hata. Ad seyyiɣ ad tt-id-xedmeɣ akk akka. Voilà, ad tt-id-qeɛdeɣ yakk bien dagi. Voilà, dagi ad tt-nqeɛɛed akk. Dagi ad s-ntekki yakk akka. Aha. Voilà. Bac akken ad teṭṭef bien. Ad d-teffeɣ, yeɛni ad teɛlay ciṭ akkagi s kawkaw. Nekk d la commande. Obligé ad tt-gerrzeɣ. Hata. Voilà, dagi tura acu ara xedmeɣ? Ad uɣaleɣ ar cinq-nni i d-yeggran akkenni, kif kif. Ta nnig ta, ta nnig ta. Voilà, ahat. Voilà. Et voilà, atan diɣ xedmeɣ-d wis sin-nni. I macu-t wagi? Asqaɣ i macu-t wagi? Voilà, ad ten-id-kkseɣ. Hatah, sehlen ad d-kksen, ha. Hatah, voilà. Ad t-serseɣ diɣ sufella. Ay, qerṣ-iyi-d. Maɛlic, ad syiɣ ad t-id-jebreɣ. Ad wen-t-id-awiɣ ɣer dagi ad twalim. Iqerṣ-iyi-d dagi ciṭṭaḥ, maɛlic, acu ad xedmeɣ akka ad t-id-jebreɣ. Maɛlic, xas iqerṣ-awen-id, normal. Ça arrive. Syi tjebreḍ-tt-id kan akka, normal. Voilà, dagi tura diɣen tikkelt, ad s-xedmeɣ diɣ toujours la margarine, isem-is, ssmen sufella. Voilà, ad s-xedmeɣ akk akkagi diɣen tikkelt ssmen. Ad s-d-nesɛeddi yakk, ay. I t-semlaleɣ akkenni, sbujiɣ-t-id. Maɛlic, voilà. Nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel akk. Même leryuf-agi-ni, akken i wen-d-nniɣ nekk leryuf-agi-ni, yeɛni sniwa-agi akka ara truḥ. Voilà. Et voilà, ad sent-kemmleɣ irkelli, ad sent-kemmleɣ akk i tigi-ni i d-iqqimen, ad d-nuɣal. Et voilà, walit amek i tt-kfiɣ. Ma nniɣ-awen ama yack-itt, ama yack-itt. Dagi c'est juste ad neṭṭef kan arulu. Hata, s urulu-yagi-ni kan. Voilà, ha. Ad nekkes akk leryuf-agi-ni, bien sûr. Yeɛni, ffɣen-iyi-d ciṭ n leryuf, maɛlic. Wi yecqa. Voilà. Et voilà, tewwa-d. Cbiɣ Rebbi mazal-itt. Non, ur tuɣal ara, ad wen-icbi Rebbi d tacebḥant. Netta mačči d tacebḥant. Voilà. Dagi tura xedmeɣ-d leɛsila. Leɛsila deg uxxam i tt-id-ssewweɣ. Voilà. Yeɛni ad d-ddmeɣ kan aɣenǧa, c'est mieux. Dagini xedmeɣ, qasseɣ-t, ufiɣ 1 kilo. Tura ad waliɣ est-ce que as-xedmeɣ 1 kilo-yagini yakk neɣ ala. Voilà, parce que ayɣer ur tt-ǧǧiɣ ara ad tizwiɣ mliḥ mliḥ. Ilaq ad teẓrem belli mazal ad teṭṭef la couleur-agi n leɛsila. Voilà. Tura ad waliɣ est-ce que ad tawi irkelli annect-agi neɣ ala. Je sais pas. Voilà, xedmeɣ même akka ar daxel akka. Leryaf akka. Voilà, yeɛni yeggra-yi-d di kilo, hata. Je pense c'est bon. Tura ad tt-ǧǧeɣ akkagini. Yeɛni tura nezmer ad s-nekkes akk wigini. Voilà, d'ailleurs, hata, ad s-nekkes kan akk akkagi s leɛqel. Après, pour la décoration sufella, akken i wen-ihwa. Nekk ad twalim après acu ara s-xedmeɣ. Ad s-kkseɣ yakk isɣaren-agini. Ad tt-ǧǧeɣ. Tura d acu ara s-xedmeɣ tura? Ad tt-rreɣ ɣer lfur-nni yeḥma, mi yexsi. Mi mazal-it akken yeḥma. Ad tt-ǧǧeɣ akkagi, akken i daxel, alamma d azekka. I ɣ-d-ifk Rebbi lehna, yernu-yaɣ-d ṣṣeḥḥa. Et voilà, ǧǧiɣ-tt tensa. Ma nniɣ-awen tensa, tensa, bac akkenni ad tt-id-nekkes, ilaq ad tens, bac akkenni ad nreyusi deg-s. Voilà, dagi kkseɣ-awen-id yiwet. Yeɛni ad tt-twalim amek i d-teffeɣ. Voilà, yeɛni bɣiɣ kan ad twalim amek tfiyuti, hata. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣen takit ass-agini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara n la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.